Siemanko, siemanko, witam was serdecznie. Kanał Cipiemy po naszemu. Zapraszam sobie tak w filmiku na ekipie. Taki tu powiem, troszeczkę popykamy sobie w PF-a albo jakie wyścigi. Nie. Na razie. Dobra, w takim razie się wyłącza tu chyba ta kamerka. Niech to tak będzie. Dobra. To pokazane. Ej, kiedy za 3000 kresów. A ty kiste. Kamek. Nóż często. Nie. Nie tak, co to robię. Dobra. A domy tym mówię. Oj, mogę powiedzieć, że dawno jak w to nie grał. Kurde, zaś mi się to... plątało, ale dobra. Jest wszystko ok. Tu ja patrzę w ta strona, o, jak widzicie, bo że chcę od kamerki troszeczkę topa przestawił. Tam mam podgląd. A idziemy na ten. Ażek się szpetnie zablokował. Nie ma. O fuck! Ale jak, co, kiedy, to nie wiem. Kurwa. Kiedy, jak, ale nie wiem. Kto się tu zbija? Ach, w ostatniej chwili, że tam tego dziabnął. Leć. Muszę zaraz wysadzić. No ja.
O fuck! O panie. O, siemanko de Adamek, siemanko, witam cię, cześć. Serdecznie. Siemanko. Tak, przypominam, jakby ktoś chciał zagrać, to zapraszam. Zapraszam do gry. Piszcie i to... O! To tam fajnie tygnął, nie? Nie wiem... O! A, nie z tej strony. O. I pa. Mogę powiedzieć, kurde tam. Na dworze fajna taka pogoda, a ja głupi grom. No, co prawda, że się sam zabił, no ale trudno. Jakoś musiał jak się ratować, no. Nie poradzę nic na to. Ajajajajaj, ale brzydko, świetnie. Adamek, i co tam słychać u ciebie? Jak tam zdrówko? Kurde, ale mnie znękli. A, że go ładnie. Ja pierdzielę, co się tu dzieje. Już? Uhuhu. Ach, po co, że się tam cisł? To zaraz mnie za głupek. O, zwycięstwo. Jak tam z wynikami? O, było być lepiej. To już nie moja klasa. Ojej. Czekajcie, ino. Jedna rzecz. A, dobrze wszystko działo. O, skrzyneczka. Wow. To tam my dostali. Epicki sprzęt!
Tararara. Też chyba wola ta. Tararara. Co tam ludziska na czacie słychać? Rówko. Tej mapy tak troszeczkę za bardzo. Troszeczkę i za bardzo. Nie podchodzi mi. Ja. Ach. Oh fuck. O ja cię kręcę. Kurwa, który to tak uwalił? Który to tak brzydko? Oj, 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 nie zdążyłem nic. A dobra. Na. Kurde. Oj, oj, oj. Ale co tu tak na pewniaka w los? Ty, wysłał mi ktoś zaproszenie jakieś? Nie. Nikt nie chce grać. O fuck, ale... Wtedy nie chce wylecieć.
Nie zdążyłeś. Na. O fuck. Kurczę. Ja pierdzielę, no. To już jest przesada lekko. A. Jakoś nam to nie idzie. Dzisiaj. No zazwyczaj mi to nie idzie, no ale... Nie. Dobra. Siara, siara. Kurde, głupio się gra bez ekipy. Captain Jack, riraro, riraro. O kuźwa, ale się dołech. Tararariraro. To nie ma to. O, ale mnie załatwił brzydko, bardzo brzydko mnie załatwił.
O fuck, obejrzyj. A stołek tam. Yo DJ, yo siemanko. Podobno miałeś do mnie nie przychodzić. Także słyszę. Co? Jak to było z tobą? Kurde. Co, słyszałeś na strumyku, jak żeś był ostatnio? Nie umiej no u Arela. Co ty myślisz, że ja mam krótko pamięć albo coś? Ja wszystko pamiętam, opie. No niestety. Wiecie, może... Okej, ten... Porażka, niedobrze. A co nic nie wiadomo? Czy w pedała grom? Ratowanie? Może nie, nie teraz. Nie teraz, wiesz? Jeszcze sobie trochę popyką. Szczelność. No to by można trzeba było zjebie. Tak. A o której byś chciał grać, DJ? W te ratowanie. Zależy, o której byś chciał pograć. A, zaś ta mapka. W mapce trochę mało gram. W ogóle gdzie... Wypadł lada.
Dupa blada. O fuck, ja umiem tam znalazł. Kurna. Ajajajajaj. Kurna. Ale nie trzeba tej mapki. Jakoś. Kurwa. Oni się strzelają. O, fuck. Jak się teraz popisał, pierońsko.
Dziękuję za wywalenie. Nie wiem, czy bara. No może tego domu. O kurna. Ajajaj. A nie, po tym meczyku. A co byś ty tam chciał grać? Co, może ratowanie świata? Kurna. Nie, ta broń jest. Kurwa. O ty gnoju. Co za gnoje. Oż. Kampaniu? O, no to... Only steps will be probably 6,000 steps. Or dental. Mum got the teeth done. Yeah. She phoned me up and she was talking to me and she was talking absolutely fine. She's not like gagging at all. A nic, nic, DJ, nic. She basically has, you know, the plate Kuźwa. they go on a sitcom that goes on the roof of your mouth. She had that shade down a bit. Another time. She had to be fascinating, but within an hour, her throat got full of rubbish and she couldn't do it. Yeah, no, it's Kiedy ty to godo?
Taki debil, no. Co DJ? Na hali się masz ochota wydrzeć. Nic ci na to nie poradzę. O ty Franco. Ajajajajajajaj. Medal of Honor, ta mapa ci przypomina. Kurwa, ale wjebał we mnie. Bara może spróbujemy. Ajajajaj, mogłem granat tam wciepać. Mogłem tam granat im wtupić. Aha, jej. Na barkiem poczaskać. Po wejściu, nie? Oj, oj, oj. Po co mi fotel, bo mam ten rozwalony. Chciałem chcę nowy kupić. Kurwa. Ale bym mnie kupił. Ajajaj. Ale że kto zmaścił. Wow. Chodź, Julu. Że nie kupia tego fotelu z donate'ów, no to nie kupia, no. Trudno.
Ale jest jakiś cel rzucony, można zbierać. Nie wierzę w to, że teraz wszyscy się rzucą i będą kupować donate'ami, bo trzeba fotel kupić. No, jak tam ktoś chce. Wiemy, by nie. O ty fujaro, szpety. O ty fujaro, o ty łobuzie, o ty tak. Jak się zakręcił. Oj, oj, oj. Mononę? No może, nie wiem. Ale? Kurna, kto to zaś tak go... Nie wiem, zobaczę. No to dam 80%, 90%. Cóż z tego? Zgodą ci DJ, ja sobie to i na tak ustawił. Tak sobie to po prostu ustawiłem. O! O, nawet fajnie mi poszło. Nawet fajnie mi poszło. Nie chcę Gibraltar. Męczy mnie Gibraltar. Jakoś. Bardziej zawsze. To gratulacje, gratulacje.
Dobra. Co to barem tam atakował, nie? A jest ten bar. Uuu, ale brzydko. Ale brzydko mnie doebał. Ała. Jebaniutki. Fuck. Kuźwa, kuźwa. Jeb mnie jeszcze raz. No kuźwa jego. A pierdziele. Kurde, nie zdążyłem strzelić, no. I słuchaj, a. Jebany. Ty durniu! No, już pogrom za chwilę. Bez chwila przerwy i pogrom, wiesz? Mam cię gnoju. O wy utapony. O, fuck it, no. Jeb mnie, kuźwa. O, fuck. Teraz już się chyba nie opamiętam. Parzę tu, no jest tym. A może. Powiedz, że to mój. Za dury, ej. Ajajajajajaj. Nie. I co ten cyklopek by miał oznaczać? Co? O ty chuju śmierdzący! O ty pierunie jeden. Obejrzyj go. Tak, ale mnie spolił szpetnie. Ale mnie szpetnie spolił. Jebaniut.
A się przykąpiemy na nich. Jebaniutki, no. Ale że... Jak pięknie, ej. Jeb. Kurwa, ty kamperze pojebany. Jaki komendzie? Ale co ta komenda cyklopek ma znaczyć? Nie wiem. To nie ma tak, że ty wpiszesz sobie jakieś słowo i co? I nagle one coś będzie robić. Musisz dać linka jakiegoś do czegoś tam. Tak nie działo, gościu. No co się miało stać? Nie wiem, o co bijesz. Ok, main kanał. Nie wiem, co DJ, o co ci chodzi. Dobra. Ja sobie robię chwilę przerwy. Zaraz wracam. No dobra. To tam na prywatnie pogadamy potem po DJ, po tym, po live'ie. Dobra, ja zaraz wracam i za parę minut. Now once did you leave my mind? We talk on the phone from night till the morning. Girl, you really changed my life.
doing things I never do. I'm in the kitchen cooking things she likes. Rebel road white, breaking all the rules. Someday I wanna make you my wife. That girl, like something up about her. That girl is a damn they say. That girl is a gun to my holster. And she's running through my mind all day. Shawty's like a melody in my head that I can't keep out. Got me singing like na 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 every day's like my eyebrows like a replay, replay. Shawty's like a melody in my head that I can't keep out. Got me singing like na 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 every day's like my eyebrows like a replay, replay. Shawty's like a melody in my. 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 Shawty's like a. Shawty's like a. Shawty's like a. Shawty's like a. Shawty's like a replay, replay. My God, how she get at me? Either we'll never get it right or it's meant to be. My ego, her pride, some recipe. We are biggest fans and our own worst enemies. Ain't shy, let the whole world know. Have them tuned in to the blow by blow. She move, I move, let her go, I go. Stirred up, stand back, watch a fireworks show. Ayo, super out to quit when it's broken. Too in denial to admit when it's over. Drown in a step of a dance of an ocean. Both in too deep to know where the coast is. Surrounded by waves in the hurricane's gaze. When we together, ain't none of y'all safe. So buckle up, or get out of our way. Up in smoke, down in flames, cause man, when we fight fire with fire, when we cross the line, ayo. Maybe happy ever after, sing for us, ain't no surprise. When we play with lies, ayo. In a broken pride and these are days forgot. We've come too far in this to see how much it hurts. When will we learn? You and I, we've come too far in this to know when to let go. Are we out there hearts? If we only make it worse, are we better off apart? But can't say the words. When will we learn? You and I, we've come too far to see, all we ever do is bleed. When we fight fire with fire, when we cross the line, maybe happy ever after, sing for us, ain't no
down your church shoes. Really point to just to hurt you. All red lamb just to tease you. None of these toys on lease to. Made your whole year in a week too. Main bitch out of your league too. Side bitch out of your league too. House so empty, need a centerpiece. 20 racks a table come from ebony. Cut that ever into 20 pieces. Now she clean up with her face when I love my babe. You talking money, need a hearing aid. You talking about me, I don't see a shade. Switch on my side, I take any lane. Switch on my core, I kill any pain. Look what you done. I'm a motherfucking star boy. Look what you done. I'm a motherfucking star boy. Every day a nigga try to test me, every day a nigga try to end me, Pull off in that roadster SVI. Pockets overweight, getting hefty, Coming for the king, that's a far cry, I come alive in the part-time mind. The competition, I don't really listen. I'm in the blue mood, so I'm bumping new edition, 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 new edition,
Halo, halo, jesteś? Jesteś już? Mam na czacie Eldorado. To byłeś, jesteś już? To... Szywanko, ja żyję, czat, wszystko. Bonwu, to... Town. Nie wiem, ale witam cię. Ja. Nie wiem, kto tam jeszcze jest. Czy ktoś jeszcze jest? A, zaraz wracam. Ja. Eldorado jest. Będziemy szukać tu na Messengerze, czekaj. Jest Eldorado. Nie wiem. Nie wiem, czy ktoś gra, czy to mogę wyłączać, czy włączać. Czekajcie, no.
Jest wszystko okej. Kuźwa, ten DJ o buzie pieroński. Czekaj, bo nie wiem, czy jest. No, niech się to wczyta. Halo, Halo? no halo. No siema. Co tam łobuzie chcesz? A grudź chcę. I don't have friends. To już nie mój problem. Because I'm Rick. Nie, dobra, grasz w Fortnite'a? A co ty chcesz tam? Tego pograć? Nie wiem, coś fałdolce pozbywamy, kupimy. Jakby co, jakbyś słyszał coś, co napierdziela po pokoju, to mój pies dostał ADHD i zaczął popierdalać. To może mu daj jeść. Uspokoisz się? To nie wiem, ty coś masz puszczone czy co? Nie, nie. No to chcesz grać, a... Znaczy ja już odpalam to. Ale co chcesz? Normalnie? Czy Battle Royale? Czy chcesz pograć jakaś tam coś? A, toż twój wybór. Baterie czy ratowanie, toż twój wybór. Mi to jest obojętnie, mogę to, mogę tamto. No to gram dziś tak 3 meczyki w Battle Royale i pójdziemy na ratowanko. Dobra. A ktoś jeszcze ma No nie wiem, masz imprezę zablokowaną, także chyba, że nikt nie wpadnie. Już się odblokuję. Tam zapraszam. Tylko już się odblokowuję. Publiczna. Dostał mojego kapcia i teraz oszalał. No to już, jak smrodlawy to się nie dziwię. No, A, właśnie. nowy, na pewno. Stary, taki smrodlawy już. Nie, bo muszę jadę na zieloną szkołę, ja muszę mieć nowy Aha, kart. na zieloną szkołę idziesz? No, za tydzień. Znaczy, to poczekaj, który jest? Dzisiaj jest 4, 5, 6, no 8 jadę. Więc To który roz już? Ale że co? Na zieloną No. jadę? Który? Ale czy w tej klasie to już będzie... O kurde. Dobra, przejdźmy na inny temat. A ty masz nowy karmik, czy nie? To mam? Nie, nie mam. A masz jakieś fałdy Też nie. dolce? No to kurwa, musimy ci iść na tego, na ratowanko niedługo. O, Eldorado jest. Bardzo zapraszam. O Boże. Daj, najpierw ci znajdę. Właśnie nie znajdę. Chyba mam to znajomych, że ci nie widzę. To fajnie, fajnie, fajnie robisz.
Ty masz pewnie więcej. No, dobra, mam cię. Czekaj, muszę tu jednak w ustawieniach coś zrobić. Eldorado. Siemanko, Siemka. siemanko. Kurde, Inne czekałem się- na live na ciebie, bo jakże chcesz jeszcze pograć. WW2. A, wyłączyłem live'a, bo coś tam robiłem. Ja się tak mówię, palę konsolę na 5 minut. I tyle, A no. grasz z nami w Fortnite'a? Z tobą nie, no weź przestań. A czemu? Co ja ci kurwa zrobiłem? Wstydzę się. Nie, Czego śmieję się się, wstydzisz? nie, śmieję się, mogę zagrać. Mogę zagrać. A ty masz nowy karnet czy nie? Nie mam. Nie posiadam teraz. Teraz. A, może uda się 7 mapów skarbu z podziwiorowego pisiółka? Co kurwa? A wy macie? No ja mam. A chyba jako jedyny. Czekaj, zobaczę, czy mam kartę podpiętą pod konto. Co, ja zaś poziom pierwszy mam? O Boże. No, O Boże, ale jaja. Ale głupota. ale- wiesz, oprócz tego, że mieli zniszczyć wykrzywione wieże, a zniszczyli stęchły skład. O Boże. Zniszczyli cały Czekajcie stęchły chwilę, skład. co? Czekajcie chwilę. Się szczerze sam zdziwiłem, że zniszczyli z tyłku. Kurt holder. A to na nich chujowo wygląda. O ja. Aha. Dobra, grajcie sobie jednego mecza beze mnie. Ja tu czekam na Nanka. No to, że daj zaproszenie albo coś. No już ci drugi raz. wejdę. No dobra. Dyk. Weź tylko znowu znajdź, Boże. Ej, powiedzcie mi kurwa, jak żebym mógł grać z Xboxem kurwa, no nie mogę No zrobić. chyba z komputer z PlayStation, komputer z Xboxem ja. Ale tak chyba nie. A mi się nie da? wydaje, że Tak się nie da. Mi się wydaje, że się da. Wydaje, że się nie da. No właśnie. Nanek, ty nie masz żadnego skina? na Nie, tej nie mam. postaci? Widzisz, skiny się nie resetują. Ej, a czemu na przykład jak ktoś się zalogował przez Facebooka na Fortnite'a, nie? Wyskakuje No. błąd kurwa cały czas i nic zrobić A nie nie wiem, idzie. może coś tam poblokowali. Nie wiem. Nanek, sprawdź tam sobie w szafce, czy nie masz skina żadnego. A jakiś mam tam ciulatę. To załóż Tak, sobie, nie potrzebuję. żebyś nie wyglądał strasznie. Pora strasznie wyglądać. Dobra, No dobra. dodałem No kartę dobra, moja już. postać strasznie wygląda, to jest pewne. Widać, że czarny? Ten to mi strasznie przypomina, no nie wiem kogo. Kogoś Kurwa, na pewno. zagrałem Fortnite'a, nie? Byłem drugi, nie? Kolesia prawie robiłem, zostało mu kurwa 3 HP, rozumiesz? Chuj wygrał. Żartujesz. No kurde, ale się plułem w twarz. Jezu. Też by się pluł w twarz. Ja pierdolę, ale wiesz, ten pół życia czy coś na tych 3 HP, ja pierdolę. mówię. A Nanek, ten pokażę ci karnet. co doszło nowego, patrz. To doszło nowe, spójrz na A ziemię. tak wykupię teraz karnet, to te postacie będę miał czy nie?
I co to ma być? Spray doszło. Ej, słyszycie, jak kupię ten karnet, to te dwie postacie będę miał, czy nie? Będziesz miał. Dobra, chadziej tutaj. Lecimy na następny skład. Zobacz, jak on ładnie teraz wygląda. Nie wiem, teraz już mam skakać. No. Jak umrzemy, to z honorem. Kaj mam lecieć. No do tej, no gdzieś tak na obrzeża tej dziury. O Boże. No mam kurde wyzwanie, żeby zdobyć Próbuję literę dobrze. Fortnite. A ty leć gdzieś na bok, ja tutaj się poradzę. Chyba. A to mnie gnój kolega w błąd wprowadził. No i co? Jest jakaś na boku. No i buduj się, żyj, przeżyj. No. Dobra, kupiłem sobie dobrze. A ty nie masz tego? Ratowanka? O, Mateusz, witam cię serdecznie, Mateusz, witam. Ty, Nanek, to oberwałeś. No bo spadłem. Ja już lecę do ciebie z pistoletem, już chciałem cię Widziałem to drzewo. Zmienić drzewo do końca. Dobrze ci radzę. Jak widzisz w takich właśnie kraterach, co nie? No. Jak tu, co jest taki duży krater, to w nim jest takie niebieskie gówno, co nie? Takie No kryształki. i co z tego mam? Te kryształki, jakie pochłoniesz, to ty masz taki ultra skok, taki, że możesz tak wysoko skakać. Wyżej niż teraz i uważaj, bo tam są I co? typy. Ale schodzimy tędy i pochłoń sobie taki jeden kryształek. To jest I nawet co, mam napisane podejść pod niego ja? I kwadrat. Zobacz jak teraz A skaczesz. raczej mi się nic nie zaznacza. Ale kwadrat kliknij. Musisz O Boże. odpowiedzieć, żeby kwadrat ci się kliknął. Ile tego mogę służyć? To jest... O Boże. Tak się gra w tą grę. Pozdrowienia. Magda Gessler. Co myślisz Ranek o tym? Ty, a ty tam coś porobiłeś? Bo ja już zabiłem dwóch typa. Nie wiem, coś się zacięło. Są czy nie? Słyszę, że jest gdzieś skrzynia? Ale to odejdź od tego. Słyszę, że gdzieś... A tu ta skrzynia jest w tym samochodzie. Mhm. No. A ten samochód ma, wiesz ile... Zużyj sobie kryształek, on ci się przyda. O Boże. Na pewno nie jesteśmy tutaj sami. W ogóle tu nie ma strefy, no ale dobra. No, jesteśmy obok strefy. To po pierwsze. Ale se wymyślili. Marzenie każdego slejarza. Wygraj mecz. No tu nawet tu nic nie ma. W tej grze. No bo... Jakbyś był taki prędki jak ja, to byś coś miał. A to zaglądaj do samochodu. No, zaglądaj do samochodu, bo właśnie... To już dla ciebie, chodź tutaj na dół. Skrzynkę mam dla ciebie. Dobra, jestem pany, mogę zagrać chwilę. A my mecz... No tutaj masz skrzynkę w tym. Ale my już smycze gramy. Drewno to ja wezmę. Dobra, lecimy. No nasz...
Zauważyłem go bardzo szybko. No kuźwa, a tam się buduje, no. Lecę do nich! Same pany Mysica, że jesteś tak mądrzejszy ode mnie? Jak tego mu użyć skoku? O, No kwadrat przytrzymaj przy tych kryształkach. Nanek, leć na niego, proszę cię! On mnie zabije! No kurwa! no po to na chuj tam lecisz kurwa do niego. No dobrze! Co tam jeszcze jest ktoś? No teraz idź sobie. O kurwa. Na górze. A tego to kurwa nawet nie O widziałem. fuck, amunicji Dobra. nie brakło. Ale 3 kile są. Ty masz jednego, ja mam 3. No dobra, no to do rady się zmieści. Akurat. Ale zajebisty. Dobra, już weź go zaproś. Muszę do szafki zajrzeć. Eldorado, co tam u ciebie słychać? No co, no wiesz, no staramy. Jak tam poczta? No na razie jeszcze nie mam informacji, no. Ja powiedziałem, że zaginęła. Nie znam jak chuju się. No ale zobaczymy. Zobaczymy. W tej grze to było najlepsze wydane 125 zł. Dostałeś zaproszenie? Może ci wysłał. Tak. O. Ucz się od nas, Marek. Elba, ty zauważyłeś, że mam taki trochę inny skin od ciebie? No właśnie zauważyłem, czemu masz taki inny? No bo wyzwania są teraz Carbit, nie to się nazywa wyzwanie Carbit, no w tym... I tam możesz ulepszać tego skina. To jest najlepsze, że ty możesz go ulepszać. I tam jest też ostatni skin w karnecie bojowym. I coś ty w tym twoim Omega. ulepszył, bo ja nie widzę. No nie widzisz, spójrz na jego napierśnika, spójrz na mój. No. Chyba pewnie. I co, to coś daje? Niedługo będę miał... Daję to tylko szpan, ale to jest tylko szpan. Niedługo będę miał nogi no dobra, będę miał buciki w pierdolu. No w skrócie. Czekajcie. A ty Eldorado masz ratowanie czy nie? Czekajcie chwilę, ja zaraz wracam. Tak wygląda w plecy. Boże! Z tym skinem to wygląda jakbyś dostał padaki. Ty wiesz o tym? Uciekam od ciebie, padako. Darmowy skin. Nie no dobra, trochę płatny, ale... O, Blacku. Widzisz stęchły skład? Eldo. Poprawię ci to stęchły. Spójrz na stęchły skład. Teraz zatem, No dobra, wyskocz. Umrzeliśmy. Gdzie ten najpierw? Nie wiem, ale lecimy tam, gdzie ci zaznaczyłem. Nie dolecimy chyba. Nawet jak dolecimy, to tam ktoś już jest. Eldo, chodź tutaj. Widzisz tą skrzynkę? Jakby się podzielimy łupami z tej skrzynki. O ile będzie jeden... Aha, jest jeden... Dobra, złaź na dół, idziemy i w pierdziel spuścić.
No to widzisz tam, to miejsce, o tam, z nami, tam powinna być broń. A no ale poszedł na śmierć, szczerze. Jak on powoli spada. Ja pierdzielę. Aż mi go szkoda. A, tam nie ma broni. Współczucie. Witam. Się ma grać z tego Fortnite'a? No. Dołączę do I tam gramy jeszcze, tam dzisiaj meczик już odpaliśmy. No wiem, ale dużo wam zostało? Wkurzysz się jak powiemy, że dopiero spadliśmy? Dobra, to poczekam. Nie wiem, tam zagraj sobie solówkę. To Rado nie biegnij do mnie, bo ja teraz sobie ściśle komando. Misję. Jaka idealna. Kanał. Idealna. Ja lampę. Nie weźmiecie moich rzeczy! Nie walicie? No. Nie. Eldorado, co ty tam? To nic w ogóle nie mam żadnej broni. Atakuj go! Zabij! A zobaczmy, co Nanek robi. Pewnie widak stoi! Dobra, mam z dwóch. Z dwóch. Dobra, halo, jestem. Wiecie? Dobra, no wychodź z meczu. Co? Wychodź A co, żeście przegrali? Aha. Ale siara. Nie, fajnie też. A cóż się to stało? Jestem. Anek, No. no jak ta poczuć się samotny? Co? Gdzie ty jesteś? A gdzie ty jesteś? No my wyszliśmy. No. No my No wyszliśmy. i? Czekam na ciebie. No i? Gdzie ty kurwa jesteś? No to wyślijcie mi zaproszenie, panowie, ej. Zaraz loterię chodzi. Wygląda jak, że zaraz przyjdę. No to już dawno było. Teraz się jeszcze jakiś chłopak, czy nie wiem. Nikolajcie, czy ktoś ma. No, czekam. No dobrze. Będę kurwa zmienić tego skina, bo strasznie wyglądasz. Co mam zmieniać? Coś ci się nie podoba. I ten No a lubił. coż tego, kurwa mać ty? Dobrze, No i to chuj, nie płacz. Łatwo ci kurwa. Zamknij oczy i nie płacz ty. Ale wtedy nie będę mógł grać. Tak my jeszcze nie wygrali, to nie wiem. Nie Eldorado. Jakaś chujoza zaprasza mnie do gry.
Oj. Doważ ta gotowość, czy co, bo nie wiem. No czekamy na tego typa. Ktoś dołączył? No. No, czekaj. O! No raczej. Dobra, to mogę dać im zabić. Nie, no dołączaj, Mikołajec, dołączaj. Nie wiesz co, ja w salę gram. Ale No to wyłącz to razem się pogromę, nie? no już. Czekamy na ciebie. A jakiś zaproszony, to się wyszła. Z zamkiem nie pograsz. Czekaj. Teraz dołączam. trzeba go rozrywać. No to spoko. Jestem. Laseczka. Siema. O kurwa. Jakiś błąd. Coś wam wyjebało w Fortnite'a? No co? Nie śpi. No będziesz w tym roku gotowy. Ale grać poda jeszcze czy nie? Jeszcze raz. Grać poda jeszcze czy nie? O, później tam może. Oj. Ej, lecimy. Nie. Nie wiem, wybierajcie. I tam wszystko jedno. No to staczem. Jak wszystko jedno, no to staczem. Nie, Dobra. dawajcie, to Na początku? Dobra. Zaznacz się, Kaj, bo kuźwa nie wiem. no jak to jest zakończone. Tam nigdy w życiu nie dolecę. Jak nie dolecisz normalnie doleci. Ja już wyskoczyłem wcześniej. No to spadochron se otwórz. No, fajny kolory tęczy. Dobra, dobiegnę tam do was. Do dnia fundatora. Zabierz mnie do tora. Kuwacz, jest mi nogę, drapie. Odpierdol się ode mnie. Tak jest. Spierdalaj. Mama, weź go zabierz. Kurwa, trzeba się otrzymałem. Jakiś psik, spierdalaj. W której ty jesteś w klasie? DJ w trzeciej? O kur... Każdy wadę filmu na spierdalaj. Kurwa mać! Jak? A pierdola kurwa. No ale nie stracił się. Ale gdzie położyli chyba, nie wiem. A już, my załatwili na amen. Chyba puwarek. Już widzę, chyba nie wiem. Gdzie ich szukać?
wpierdół. Jedyna rzecz, jaką wiem, to będzie wpierdol. Który tu taki był śmieszny? Kurwa. A, strumek wywaliło, ale wszystko wiem. jest już dobrze. Ten świat ci dzisiaj ranek nie lubi. Nie. Absolutnie. Ej, kiedy jest te gry z Plusa są? Już były. Jak już były? No już są. No to co go że były? No, jakbyś widział, od 1 maja już są na PS4. Ej, chodźcie tylko kiedyś biegamy, no kurwa, jesteśmy porozrzucani, nie wiem, po pół mapy kurwa i Wiesz co, ja do was biegnę tam. Ty no, pół mapy. Idziemy gdzieś tam kurwa pszczałek, nie wiem. Jeżeli Ja kurwa w krzakach siedzę, wsadzę panoramixa, ty... Nie do was tam dobiegnę, zaraz. Ja się biegnę cały czas do was. Wypierdoliłem z buszu jak, nie wiem, bushman. Chcesz Eldorado jakiś karabin na dystans? Nie, ja mam. Kurwa. Bush. Chciałem cię od ciebie wykantować ze strzelbę. Ja kurwa kocham strzelby w tej grze. Co, fajne gry? Rayman Legends Beyond Two Souls, no ale spoko. W Raymana to możemy w piłkę razem pograć. Chyba Ranek tutaj zdech. Kurwa, ten... DJ. A te Beyond, Tak, tak, dwie tak, dusze, tak. czy co to tam jest? Fajne te. No, Znasz grę Ciężki Deszcz, znaczy Heavy Rain? Nie. Kurwa. No. do tej gry musisz mieć trochę czasu. A to co to jest? Strzelanka, czy co to tam jest? Co to jest? Nie, to jest taka straszna gra moralno-logiczna. Jako? No, ma dużo pytań moralnych i logiczna jest. I co to jest te akty? Jak się to nazywało? Until Down. Jak to tam? O, co w tym dobra. stylu? Że tu masz dwie postacie. Haydena to nie wiem, gorsze niż Siamskie, bo to jest duchowe. Boże, jak podsumowałem jednego ducha. Ziomek, chodź do Mikołajki, biegniemy, bo kurwa... Ale nie, Tak, bo ja tak. tutaj mam bo ja mam znaleźć litery. Dobra, pobiorę to Wiem, zobaczę. jest litera. Ziomek, jak chcesz grać, to idź se solo pograj, bo kurwa ty nas wiesz, nie? A ja nie wiem, czy ty za mną biegasz, czy Ładny, nie. biegamy ze sobą, a nie kurwa jest, wiesz. Ja się No ja trochę tylko- kopałem, bo w tym domu, w którym jestem, coś jest. Tak, I się chowam pod schodami. rozpierdają nas jak nie wiem. Zadam po raz 4 pytanie. Bo nie odpowiedziałeś mi, Eldorado. Czy masz ty tego ratowanie świata, ratowanie celulitu, czy jak to wiem, homoseksualizmu? Chodzi ci o Fortnite'a? No, Czy on nawet? Nie. Ja nie Pobiera będę miał, ten- nie wiem, gram tylko Royal i tyle. kurwa. Stara idzie. Zjebana suka. Tak, ja jej kurwa nienawidzę. To tylko wy o tym wiecie. Ojojoj. Jak tam wasz żywot? Żyjecie? Masz do picia, czy nie? Ja mam. Chodź, Eldorado. To daj mi na to. Mam. No ja! Miałeś ty wyjść. Miałeś ty wyjść chyba z kranu. Ty coś chcesz? Jakiś próbę czy coś? No, Co mówisz? Nie, spoko Próbę mam. coś chcesz? Obsadzony jestem. nie,
deszczał się jeszcze. Strzały obok mnie są. Nie podchodźcie do mnie. Dobrze wam radzę. No. Ja bym sobie trochę drewna zbił. I co? Chodźcie przed nami to, chodźcie. Dobra, to podłączysz go. Chodźcie. To podłączysz swój już. Już skończyliście? Chodźcie do mnie. Dobra. Kurna, ja tu muszę porać tych pulsów. Chodźcie, obijem typa innego. Chodźcie, bo zaraz nie powala mnie już. Nie mam życia w ogóle. Kurwa, gdzie wy kurwa jesteście w ogóle? Bo ja nie rozumiem tego. No i Pelder. Nie gram z wami. Nie gram, teraz z wami nie gram. Kurwa, 2 km od siebie, każdy jeden. No. A ze mną pogroź, nie? To gromę już. No mogę pograć, kurwa, no ale to gramy składy, a nie solo gdzieś, kurwa, każdy biega po... Jebej go. Co za ciula. Kurwa. DJ, zachowuj się, proszę cię, ja pierdolę. Ludzie opie ze streamu uciekają, bo kurwa robisz diocha, pierdolisz głupoty, kurwa. Jak kiedyś opie wchodziło 10 osób, tak kurwa teraz 4 wchodzi. Weź się człowieku, kurwa, mać zachowuj. Nie jest tolerancyjny, ale kurwa. Patrz. No dobra. No już teraz jedna Dobra, osoba kurde. poszła. Przepraszam. No ja poszłem. To widzisz, nawet Mi się telefon chcą ze wyłączył. streamu schodzić. No mi się telefon rozładował, kurwa. Happy birthday, chuj. Eldorado. Patrzysz tam. Jak możesz. Co? Kliknij jak możesz. O. No dobra, już. Jezu, ekipa nie zdołała się połączyć. Wam też to wydupiło? Ja. Nie mówcie, że wy jesteście w meczu. No my już gromę. Ja czekam, nie jestem w poczekalni. A wy wiecie, że jestem w poczekalni? Nie. No cóż powiem, że jestem w poczekalni i czekam na nas. Mikołaj. Kliknij tam, no. Czekajcie, muszę beknąć. No już jestem. Poczekaj. No już jestem. Mikołaj, czy ty miałeś błąd? No chyba miałem. Nie no, jesteś w grze. Dobra, zostawiamy tęczę. Panowie, pamiętajcie, biegniemy koło siebie, kurwa, nie gdzieś kilometr dalej. Nanek, a to jest znak pedała, spójrz pod siebie. No ty tym malujesz, to wiesz. No byłem w jednym. Czekajcie, ja wam powiem, że lecimy. No daj coś ciekawego. Dobra, tu lecimy. Chodźcie, już. Lecie, kurwa! Chyba po tej kapuście, kurwa.
I nie czuję. No na kanale. To po chuj pierdolę, to Nie No rozumiem. dobra! Leci tu ktoś czy nie? No lecimy. Nanek, pytałem, czy masz streama teraz. No mam. A gdzie go masz? Znaczy, To na tej stronie, na YouTube, ciupiemy po naszemu. no na YouTube, myślałem, że na Twitchu czy coś. Miałem na Twitchu, ale zrezygnowałem, wiesz? No, A, Twitch jest słaby. znaczy, Dobra, biorę te dwa. jakby ci to powiedzieć, no dzisiaj akurat, no na tym... Nie wiem, już tak się waham. O, RPG, mało, ja pierdzielę. To jest tak. Nanek, zaraz ci przypomnę Smashcast. Mało kto przychodzi, wiesz, i tak przez to. A ja pamiętam, jak Nanka poznałem na Smashcaście. Starym... Jak to się kiedyś nazywało? A, Hitbox się kiedyś nazywało. No ale 3 platformy ogarniać to też troszkę jest ciężko. Jednocześnie. Ale ja się ucieszyłem, ja się ucieszyłem, jak zobaczyłem, że ty, że ty jesteś na YouTubie i taki YouTuber jesteś, kurde. A tam zero youtuber. Dla mnie to Miałeś ty zawsze podniecać, będziesz co? większy YouTuber ode mnie. Co? Porównaj je. To czy nie? Co? Miałeś mokre czy nie? Nie. Ja nie Kruszwil, co na hajs, to jak widzi hajs, to już mu mokro jest. Ja nie Kruszwil. Panowie. Oj, dzieciaki. Jak dzieci, ja wam powiem, jak dzieci. Dobra, co wypiję. Tam ktoś jest. Gdybyście mieli zbędną byście mieli pompkę, to bym chyba bardzo chętnie Jest przyjął. tu. Ja nie mam żadnej broni. Orientujcie, czy coś nie idzie, czy coś, nie biegajcie na całe. Mówię ci, że idzie tam kawałek dalej. Czy tak ktoś nie No. był? Dobra, powiedz mi pozycję. Jest, tam na przodzie biega. Strzelam. Dobra, widzę. Uj, RPG, nie go strzelę. Waliłem go. A to jeszcze Goniłem nie go? może być coś inne. Ja go zabiję. Skąd tego w ogóle? Kingsa. Ale nie, gdzieś są koledzy pewnie. Kitrani. Albo bawił się w nas. Eldorado! O kurwa. Wyrzucisz mnie trochę do przodu? Jak to się robi? No, kucasz. 3, 4, no stój za mną. Jak ja za 3, 4 strzelaj. No, Aha, strzelaj, ale z RPG-a. a czemu to taka? Że ja skoczę, hop. O, widzisz? Bo ja powinienem... Dobra, O. przestań. No to daj, to ja cię wyrzucę. Nie. Koncelowiec, siemanko, siemanko. Siemanko, cześć. Kurna. Awupka. No faktycznie, dawno cię nie było. Witam cię, cześć. A wódka, to nie są wódka. Siemanko. Co tam u ciebie słychać? Snajpera. No, tym co bym prawie ugrał mecza u Petera. Ty z Nie róbcie Eldorado hałasu. można... Z Eldorado można zrobić kamikadze. Przyczepiłem do niego 2 bomby. Dobra, Kurde. chodźcie. Lecimy w strefę, ale tutaj kurwa samo dzieją? Dziwnie trochę. Mikołaj. Klepię tą Chodź. skrzynkę. Chyba. Mikołaj, nie siedź z No, tyłu. chodźcie, w strefę idziemy. No dobra. Dobra, lecę, dobra. Czekaj się zaś zaczymie ta strefa. No chodźcie, tak trochę zagramy tą kurwa gierkę poważniej, bo O! No, Ty ładujesz. ja nie mam drewna. To w ogóle drewno. po tym meczu będę spadał.
mam ze dwóch. Nie czajimy się, walimy, wchodzimy, kurwa i tak dalej. Muszę. Gdzie wy jesteście? No dobra, to mam biegnę. Sorry, musiałem na chwilę pójść. Coś tu mi się wydawało, czy zaś się coś chowam? Nie. Znaczy mi na live. Wiecie co, ja chyba ten mecz jeden jeszcze i kończę. No nie, no spoko, jak musisz iść. Nie wiem, muszę ich pobiegać jeszcze. Biegać! No. Tak, do sportu? No ja trenuję, więc muszę. Ja, no musisz być we formie. Ja się długo ogólnie trenuję i muszę wiesz. To trenujesz? zawodem- Jeszcze raz, bo nie usłyszałem. Judo. Judo? No, No. więc wiesz, muszę dbać o to wszystko. O, to wiadomo. No, dlatego w ogóle ostatnio prawie nie gram na konsoli. Nie O. wiem, co się dzieje tam u tych wszystkich. Tak. Jestem. O. Nic! Co Jestem. mówisz? No budować mi nie chce w ogóle. No wodzie. Dobra! Co to tam jest? Ten automat. I to jest mojego budowania się. O Eldorado się tam buduje. Ja muszę iść tam, gdzie jest te czarne coś. Idziemy tam. Kurna, faktycznie tak wygląda, jakby mi się to na chybie cięło. Nie ma tej płynności. Nie wiem, czy te 60 latek mi to robi. No. Dorado luknąłbyś? Czekaj zaraz. No chodźcie, strefę idziemy. Ajajajajaj. No. O fuck, ale strefa poleciała. O ja pierdzielę. No. No Ja tu dobra. jeszcze jedna skrzyneczka opanuje. O, mogę wywalić. To na przykład. I co tam masz, Lenek? Jeszcze bym waliczył. Ej, Mikołaj, weź mnie osłaniaj. Pobiegam od zalewu. Nie wiem, gdzie jesteś. No, nie widzisz mnie na wodzie? Widzę, ale to nic nie ma, dawaj biegnij. Nie wiem dlaczego jak ja skaczę nad zalewem, O to się fuck, wyprostuję i tak 10% dalej. życia mi zostało. Ja pierdzielę. Czemu spadłeś czy co? No. O ty Dobra, ja durniu. mam- Chodź, bandaże? apteczkę mam. Chodź, 2 apteczki mam. O ty durniu. No dobra, on się healuje, ma bandaże. Ej, co, tnie się to tam czy nie? Mi się no tak wydaje. Nie. Znaczy tak wiesz, jakby się troszeczkę to wolno się ruszał, takie. No już chwila! Jezu. Nikogo nie ma tu? No, żeby naprawdę na wykrzywionych nikogo nie było? Nie no, był, to pewnie. Mam minigana. Ej panowie, jakby tak was prosić, poczekajcie tam chwilkę, no. Dobra, dobra. Troszeczkę mi zostało do wóz. Los.
Jest typ, Też. jest typ, Gdzie chodźcie on? do mnie, chodźcie. Gdzie jest Mikołaj dokładnie? Chodźcie do mnie, chodźcie. O Idą, fuck, idą, już mnie tam strefa wszyscy idą. goni. Ja pierdzielę. Nią tam z daleka Słuchaj, widzę. widzę. O Chuj, fuck, kurwa, Eldorado. Nie, no kurwa. No. Gdzie dostałeś? Eldo, nie! Wy kury! O fuck. Lwiątko moje jedno. A oni się Nie, no naparzają. dwóch skoczyło na mnie. Chodźcie, był za tobą, jest za tobą, był w domu. Tutaj do biegnie. Tutaj jest dobra. Zabija od razu. A oni się tu naparzają. Nie podniosę, ale dałby radę. Ale nie widzę jak oni się naparzają. Wiesz co, ja ci odejdę kawałek tam dalej. Ja ich słyszę, że gdzieś biegną, ale... Uważaj, chodź, namek. No widzę cię, ale... Dobra, Podnieś. ja tam Podnieś. spadam na chwilę. Spoko. Fuck. Dobra, jak wyłączamy to... Wyłączamy ten shit. Dobra. Dawaj, wchodzika pykniemy. Czekaj, no tu... Tym... Z Mikołajem. Możesz apteczka? Mam, znaczy mam bandaże. No, ja też bandaże mam. Chcecie pizzę? Kurwa! Ja wam mówię. Ale sioro! Dobra, ci... Nawet bliżej było. O ja pierdzielę. Na razie. A to już uciekasz? O kurna. Dobra. No. Dawaj, wchodzika pykniemy. No, już. Składam to. Wcześniej do tego pada, później będę grał wieczorem. Bo weekend mam wolny, to mogę pograć. No ja weekend do szkoły idę. Kurna, co za gruby muzyka. Dobra. Zgarsza. O, to mogę grać gra. W co grał? FIFA. The Czekaj, poszedł za pro. Ale on się wstydzi wchodzić chyba, wiesz? Bo wysyłałem mu nieraz zaproszenia. Nie, co ty, wstydzi się. Wstydzi się. Czekaj, Kamila, no proszę. Zagra. Byliśmy grać jakoś, ale nie ma kiedy. Niech mnie ktoś kurwa uszczypnie, filmowy graczu. O, Co tam u ciebie? filmowy, halo. Halo! Halo! Jesteś na wizji, halo. Halo, jestem. Ale siemanko. Dzień dobry! Dobry. Jak tam zdróweczko? Co tam? No dobrze. I A co, u was dałeś co tam? odpocząć tej ręce już w końcu, czy nie? Co? A, jeszcze raz? Dałeś już odpocząć, czy nie? Już kurde. O, Co tam robisz? piję. Znowu? To ty alkoholik kurwa jesteś. Nie, po prostu mam przerwę. O, Ale w czym? W piciu czy w czym? nie w piciu, tylko w tym. Ogólnie, nie? Taką przerwę mamy. Wolne. I ten. Sobie piję, nie? Pijam. Popijam. Dobra. Gracie tamtego. WW2, tak? Mogę ten dojść.
A co, też masz? No przecież graliśmy. A. No. A ja sobie właśnie grałem teraz w grę. Uch. No dobra. Chwila, gdzie ta płytka teraz? Ja pierdzielę. I co Dobra, tam tutaj. filmowy powiesz ciekawego? A nic ciekawego, kurde. Taki kurde ten. Wszystko to samo, nie? Temu No gówno. tak. Dzień taki sam prawie. No tak. Dobrze gadasz. Dobra. Włączamy tego Call of Duty. Można coś tam pograć. No pewnie. Zawsze. To co to odpalamy? Ja może po sztabie takiej. No dobra. Za godzinkę, dwie, może Co sobie tu jakąś mam pizzę ciekawego? kupię. Ech. No tak, filmowy to jesteś kurde, wolny strzelec. To się możesz tak piskować, pić. O, Nie no, no jasne, nie ja. zajęci, nie zajęci chłopacy, no to się wiesz, no. No. Odpoczęłoby się na nich, nie? Trochę tak, nie? Oj no. No. Słuchaj, zazdrościmy ci filmowy, naprawdę, zazdrościmy ci. O, A ta twoja kotka jak się nazywa? O kurde. co? A twoja kotka jak się nazywa? Moja? Zuza. A. Bo ja kurwa ujebałem sobie, że Dolores. Dolores było wyższym, było Dolores. Dolores. Dolores było w tym. O. Kuźwa. Pustogłowa. Dolores było w... Ej, urwejcie mi głowa. Westworld. O, Westworld. Wordsworth. Halo? Mhm. Halo, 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 panie Mietku, panie Franku. No to ten. Czekajcie, zakupiłem sobie te skrzynki z kupię, kurwa. Push, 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 push. To co do sztabu idziemy, dołączacie czy jak? Co tam jest? Nie wiem, jak możesz, to tam mogę ten. No to dołączajcie do mnie. Daj sami no. Zapro i... No to tak możesz dołączyć, weź tam do sesji społeczność czy coś tam. Tak to. Player. Oj, cicho, u mnie na kanale wyłączyłem muzykę na chwilę. Piesek mi się... O kurwa.
To gracie jeszcze? No, jest u Eldorado, czekam na ciebie. Weź ty jest ty. A, to chwilę. Jak ty to tam zaśmiałeś. Nagrodę jakoś. Tu jakiś barmon. Wariant epicki. Ale jeszcze niecałe 200 potrzebuję ubić. Mam, 50 wrogów mam zabić, strzelając z biodra. Halo, jesteście na tej imprezie? To mnie wywaliło. Dobra, to możecie mnie zaprosić, nie? Jestem Eldorado. To wbij tu przez impreza. Co ty to robisz? Aha, przez imprezę. O, dobij do nas. Halo, jestem. Jesteście już, czy nie? No, czekam. Na filmowy grasz, czy co ty tam robisz? Filmowy wbijesz, czy nie wbijesz, bo jak nie, to gramy. No już biję. To ruchy, panie. Czekaj, bo... O, Dobra, Pepis jestem witał niby. wszystkich. Jest! Kurwa, trafiłem moją zajebistą broń, którą chciałem odblokować, kurwa, do kolekcji. O ja pierdolę. Oni w dziełach. I to heroik jeszcze. O ja. Ona kosztuje w złomu 40 000 chyba. O kurna. Droga heroik. To Jezu, dużo. nie wierzę. Wiecie, ta broń jest najlepsza w całej grze, nie? Ona nabija na 4 kule. Jakiś czerwony strój trafiłem. Czekajcie, no. Jeszcze jedna rzecz. Ale oczywiście kupiłem sobie punkty, nie? Bo tak to tym się nie wypadnie, nigdy kurwa nie zabrano. Czemu prywatną wziąłeś? O. Kogo? No. No, przyjdą się. Aha, dobra. Czekać, to sobie broń ustawię. O ja pierdolę, no nie wierzę, no trafiłem tę broń. Dobra, tym nie wiem. I to jeszcze w heroicznym, kurwa. Kurna, wszyscy grają, a żaden się nie odzywał. No to możemy teraz zaczynać. Jazda. No to zobaczymy, jak ciebie to idzie. To co? To jest ta broń, nie wiem, wejdziesz pierwszy w dywizję w pierwszą i na sam dole. Intra Boost. Nie wiem, jak się w polsku się czyta. O Boże. Bella Donna 2. Coś ty to ma, żołnierz? Czekaj, bo jakoś broń dostał. Fuck. Wejdź w bronię. To Bar, jest chyba wariant epicki. Czekaj. Szturmowa. Ja ino sobie bara zmienia, ja? Gdzie jest ten bar? W szturmówce i na samym dole nas. I na samym dole. 12. Kornel. Mhm. Ja nawet nie wiedział, że takie rzeczy tu mam. Dobra, jesteś tam już? Poczekaj no. Daj mi chwilkę, bo ja tu mam poblokowane. Ja nie wiedział, że tu są te talizmany.
Specjalny talizman mam. Proszę. Sorry. Kurna, nie wiedziałem o tym. O fuck, tu takie... Dobra, szukam. Czekaj! Szukam. Czekaj, powiem mamie! Nie. Szukam. Ej! Szukamy już. Okej. No nie no, shipment, no kurwa nie shipment, no to brałem tu i postrzelam. Ej, czemu nie mam odblokowanej tej broni? Której? No barmiach odblokowany. A. Zobacz, czego ja trafiłem, stary, no mówię ci, masakra. Zajebista. Nie wiem, będę musiał tam wyjść do tego i wyjrzeć. Dobra, jest dobra, naprawdę dobra. Wszyscy youtuberzy teraz dobrze grają. Bo jest prawda zajebista. No jest najmocniejszą bronią po prostu, nie? Na 4 kule zabija. Gdzie jesteś? No fajna. Ha, jeszcze fajny gest jest do tego. Gdzie jesteście? Dobra. No nie, chodź no. Działać przez ciebie, kurwa. O, czekajcie. Ja zaraz wykończę. Chwilę. Dobra. Kurna! Na tej mapie nie postrzelam tą bronią. Bo... na tej mapie Ja nie postrzelam tą bronią. pierdzielę. Panie. O panie. Kurwa, siekiera ona jest. Ta broń jest siekiera, ja pierdzielę. Celownik może nie muszę iść. Sił mnie zabił. Nie, ale to nie jest ta broń. To nie jest broń na tą mapę. Po prostu na tej mapie trzeba duży magazynek. Kurde. Będzie ciekawie, jak chyba muzyka puszcza. Nie, dobra, zmieniamy broń na bara. Bo tutaj nie zawalczy to bronią. Ta mapa jest taka, że widzisz, no nie masz kurwa dużego magazynka i nic tu nie zrobisz więcej. Kurwa, to dawno nie grałem, ja pierdolę, kurwa, to trafiam. Jebnie. Pierdzielony. Kurna. Nie grałem tyle czasu i w ogóle nic. No jaką fajtarą w tej mapie gra? O fuck. Nie, gość. Ta mapa tylko taka broń. Nic innego. Co ty masz za broń teraz? Nie. Filmowemu jak Jest idzie? dobra. Filmowe jak tam? Ja może z tym dalej.
Dobra. Teraz spadał i tak, bo już bateria widzę, że mi pada. Czym ci bateria pada? W słuchawkach jeśli pika. A to nie masz takiej na kablu? Jak coś... Nie mam na kablu. Później pogramy. Będziesz później? No chyba ja. Wyjdę z tego, jeszcze nowe wezmę, bo kurwa dam to. Ja będę jednego jeszcze i... No grej, kurczę, nie być taki. Nie, no staram się sprawki podałem, no ale serio, już na porządek, ale... Później wejdę. Graj jeszcze, później na pewno wejdę. Okej. Ale to gdzieś tak nie grałem, było już skóry zbudowane, prawda? Ojojoj. Fajnie się ulepszyć. Ja się Je mnie w plecy. Kuźwa. Eldorado jesteś? Jestem na końcu, bo idź już mi płacze. Aha, no w porządku. W porządku. Powiem ci, że broń jest naprawdę świetna. Świetna jest, naprawdę. Jest, może się jeszcze kule do tego, że jakieś tam... Kurwa, ale mnie w plecy załatwił, no ja pierdzielę. Kurwa, shotgun, no. O kurwa. A! W budynku się dole. A ty już mnie dowalił. Dobra, na ten jeszcze zrobiłem. Rzucę granat w okno. Granat. Jebany! Kurwa, plecy. Kurwa, no nie wierzę, no.
W oknie. Ajajajajaj. Na górę polecieli wszyscy. Na górze jeden. Na górze. Tak byś chciał. Dobra. No świetna ta broń, naprawdę. O, ktoś mi nieźle dupa uratował. Pada. Nic z tego. Nie gram ci tak dobrze, bo to nie grałem, ale... Ale no mogę powiedzieć, że broń jest świetna. Kurwa, tak chciałem mieć patrzeć na niego. Siedzi za mną, plecy mi wali. Ciulu. O fuck. Jebane, co to kuźwa teraz było? Nie, to jest pojebane, że wszyscy by się kurwa kampią w tym kurwa domu, kurwa, w tym środku, nie? Chuj, nie zrobisz. Stój tu na schodach. Czekaj, idę. Kurwa, plecy, uważaj! Jaka ta broń jest? Jasny gwint. Od tyłu tam do nas idzie. Stary. O fuck. Zaraz. Ale już cię gonią dzieci. No ładnie, trzeba. Kurwa, shotgun, no. Boże, jaka ta broń jest pojebana, bo inaczej nie powiem, no. Kurde, muszę... Ja pierdzielę. Ajajajaj. Nie będzie na to. Dobra, jestem. Kaś ty był. Człowieku. Kaś ty był, człowieku. Rodzina dzwoniła. To nie ma przebacz. Takie może zmienić. Ja w ogóle mi się te bronie tutaj nie podobają. Jakieś tak do mnie słabe. Znaczy źle mi się te bro... No co jest, widzę? Już nie jest pora. Ten, jeszcze kurde. Już mi się tu łasi. Ładnie żeś tam pocisł.
O, mam 55 i co teraz? Epicki sprzęt! No co jest za? O ty kurde. Gryziesz? Gryziesz ty? Cześć ja, nie? Filmowy atak, co słychać u ciebie ciekawego? No nic w sumie. Nic nowego się nie dzieje. When you jerk it out. Major. Gdzie ty major? O jest to. Kuźwa, ale jaja. Ja pierdzielę. Haha, był pierwszy. Dobra, ja idę coś dać małej ten No, jedzenia. i tak jeszcze chwila pogrom i Właśnie, sobie robię nie? przerwę. Aha, okej, dobra. Dobra, chodź duża. Idziemy. Jakie jaja. O Boże. O fuck. Ale jaja. Coś to pykło. Siedem na 11. Dobra, nic. Ja w takim razie uciekam.
I uciekam. Myślę, że ja za jakieś pół godzinki jeszcze coś zagram. No tak. Więc 21. Znaczy 21, czyli... No to chyba maksimum. Max? Do tego dół? To jest pierwsze. Fatma. O. Piękna sobie tam troszeczkę. To. No co? Więc uciekam. Na razie, czy nie? Się, czy... What the hell are you waiting